elas kord oma urus hiir, kellel oli väike poeg. Poeg aga oli väga pirtsakas ja kui ema õhtul talle unelaulu laulis, siis ühel korral ütles poeg nii: sina laulad nii koleda häälega, piiksud nii vaikselt, ma ei kuule midagi. Mine parem otsi mulle hoidja, kes oskab ilusa häälega mulle igal õhtul laulda. Ja ema jooksiski otsima pojale hoidjat, kelle laulmine talle meeldib. Ema jooksis pardi juurde ja palus: pai pardike, tule aita minul poega magama panna. Part tuligi hiirepojale hoidjaks, aga rumal hiirepoeg ütles pardile: sinul on kole hääl, sa laulad liiga kõvasti, see ei meeldi mulle. Ja ema pidi jälle jooksma uut hoidjat otsima. Ema läks konna juurde ja palus teda hoidjaks. Konn oli lahkesti nõus. Hiirepoeg ütles konnale: sinu hääl ei meeldi mulle, sinu laul on nii igav. Polnud parata, hiireema pidi jälle minema uut hoidjat otsima. Hiireema jõudis sea juurde. Siga küll põõnas, aga ärkas ja lubas tullagi hiirepoega hoidma. Seal ütles hiir: sina laulad liiga robustselt. Hiireemal tuli jälle minna poja nõudmist täitma. Viimaks jõudis hiireema kassi juurde. Kass oli otsekohe nõus hiirepojale hoidjaks hakkama. Hiirepojale meeldis väga kassi mesimagus nurrumine. Aga kui ema õhtul koju jõudis, ei leidnud ta hiirepoega enam mitte kuskilt.